Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bertemu lagi dengan saya Anmuh Channel. Kali ini saya akan memancing di lokasi pemandian. Ini bekas bendungan air. Kita akan coba di sini. Airnya sangat jernih. Apakah ada ikannya? Ikuti terus video saya. Bismillahirrahmanirrahim. Kita akan coba mancing di sini. Ikannya di sini sangat ramai, tapi ikan kecil. Belum ada yang babon-babonnya. Semoga kita di sini dapat babon. Aus, lepas mas bro. Coba lempar lagi. Nyangkut. Strike. Ini mas bro, strike pertama kita. Nih, mantap. Nih, ikannya mas bro. Kita coba lagi mas bro. Nah, wih, langsung disambar mas bro. Strike lagi mas bro. Ini mas bro, mantap. Strike yang kedua kita. Kita coba lagi mas bro. Kita tunggu sebentar mas bro. Mancing itu perlu kesabaran mas bro. Kita lempar lagi mas bro. Langsung disambar mas bro. Kita tunggu sebentar. Tunggu dia menelan umpannya. Wih, langsung disambar mas bro. Belum strike mas bro. Ikannya lagi malu-malu mas bro. Strike mas bro. Gagal strike. Kita lempar ke sana mas bro. Ya, strike. Dapat satu. Ini mas bro, mantap. Ya, sudah bisa. Ya, strike lagi. Satu lagi ikan seluang. Mantap. Lagi. Mudah-mudahan ada babonnya. Ya, strike lagi. Mantap. Ini mantap ikan seluang. Mas bro. Bismillahirrahmanirrahim. Semoga aja babonnya muncul. Ini masih ikan kecil-kecil. Itu strike.
Oh, mantap. Mantap. Coba lagi. Semoga beruntung. Airnya di sini sangat jernih. Untuk mandi sangat cocok. Bro, nampak lagi ya. Ya, strike. Mantap. Mantap, bro. Satu lagi. Kita lempar lagi, Mas Bro. Bismillah. Sana nampaknya sarang ikannya. Di seberang sana. Semoga babonnya muncul. Ini lumayan sedikit. Tapi saya agak Ya, strike lagi. Ya, mantap. Ikan kemangas. Mantap. Bismillahirrahmanirrahim. Belum ada hasil. Kita lempar lagi, Mas Bro. Jangan putus asa. Masih belum. Kita lempar lagi. Ya, kena kepancing orang. Lempar lagi. mantap nih. Ya, strike lagi. Enggak jadi. Wah, strike lagi. Oh, itu ikannya. Besar sekali.
Oke Mas Bro, karena ikannya tidak ada, saya sudahi. Terima kasih telah menonton. Jangan lupa subscribe and share. Terima kasih, mantap. Inilah dia pemancingnya. Ini lokasinya.